diam tanpa bahasa. Apalagi nang banyak duit, kada kawa jua baapa-apa. Yang kawa menyandang segala-galanya ini satu, orang yang ma'rifat. Orang yang dapat sabar, orang yang dapat syukur. Kalau hanya baisi harta, kadada belajar sabar, kadada belajar syukur, kada kawa menjawab. Seberataan ya, Pak. Insya Allah, tiap-tiap penyakit pasti ada obat. Tapi seandainya musibah terus berlanjut, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Dan terus kita berusaha dan terus berdoa agar Allah berikan obat, berikan jawaban. Karena apa? Karena disuruh bersyariat dan berusaha. Tapi mun balum aja lagi, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin. 3 bulan sebelum ini kita sudah dilajari oleh kitab kayapa bersabar, kayapa bersyukur, kayapa makrifat. Dan alhamdulillah, di hari-hari detik seperti ini, semua itu lebih berguna dari harta, dari segala apa yang kita miliki. Sabar, syukur, makrifat. Makrifat, sabar, syukur. Santai aja muhanya. Santai aja muhanya. Kita doakan kita dan semua orang mudah-mudahan cepat dapat kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Wa man lam yadzuq lam ya'rif. Kalau balum merasa, kada paham. Wa man lam ya'rif lam yashtaq. Kalau kada paham, datang di mana handak. Wa man lam yashtaq lam yatlub. Mun kada handak, tentu kada begawi mengejar dan meusahai. Handak ja kada. Wa man lam yatlub lam yudrik. Kalau kada beusaha, tentulah dapat. Kada mungkin dapat. Wa man lam yudrik baqiya ma'al mahrumin fi asfalis safilin. Nah, kalau inya kada mahaga, kada mendapat, kada mendapat, akhirnya dia terkurung di dalam orang-orang yang mahrumin, kada mendapat rasa makrifat, yaitu fi asfalis safilin, di makom paling bawah, anak kecil yang suka bermain, bararamian, bamamainan, bararamian. Pas mainannya hilang, manangis. Itu kakanakan. Hati kakanakan. Kayapa inya? Mun sudah mainannya hilang, hamuk. Atau kada dapat bisi mainan, camuh. Kuitan jua pang tiwas membawa di muka mainan. Pas kada ditukarakan, haradi hamuknya. Beduduk, betiharap, begulung inya. Supaya apa? Dapat tu mainan. Itu anak kecil. Kalau orang tuha, handak-handak, tapi mun kada kawa, kada. Itu orang tuha. Handak ai nukar ini, tapi mun duitnya dada, sudah ai. Itu orang tuha nang paham. Tapi mun kakanakan, wah, camuh. Ngaran gin kakanakan. Suruh ja ampih bemainan, hamuk. Inya memang hobinya. Memang sukanya inya. Nah, orang-orang yang mengejar dunia, nah, mengejar, arti mengejar tuh harus dapat. Nah, ini mudahan silakan kejar dunia, tapi jangan harus dapat. Dapat syukur, kada dapat kada papa, itu nang bujur. Kejar aja, nang bedagang, bedagang. Nah, nang beusaha, beusaha, nang behuma, behuma. Ayo, sesuai dengan aturan agama. Cuma mengejarnya dapat syukur, kada dapat kada papa. Ada ini mengejar sudah taisi pedoman, harus dapat. Ini bila harus dapat, lalu coba pikirakan, harus dapat. Bebaya mengejar tuh tegang dah. Bila dapat, bila dapat nih hang nah. Karena mbah melihat pulang situasi jauh kemungkinan dapat, lalu terpikir pulang, musiah kada dapat, musiah kada dapat. Itu nang maulah tegang dah. Penyakit timbulan tegang. Nah, imbah tu pulang kawan sakalinya tu dahulu dapat. Nah, asa dikorokot dinosaurus dah. Lalu hiri, lalu sangkal. Inya asal sumber hubbud Yaitu mengejar harus dapat. Itu asal. Terus yang mengejar kada harus dapat, selamat hatinya. Yang mengejar harus dapat ini nang kada selamat. Masya Allah. Lalu rami. Bila berhasil mengikuti dunia tu, uma, penampilan, koyo, rami. Rami banar. Asa menang tu pang. Tapi imbah sudah melihat urang tasugih pada sorang, KO, bejuang pulang, menang, melihat pulang nang tasugih pada sorang, KO. Jadi kaya itu ja hidup, kada pernah bahagia. Hari ini kita menang, hari ini kita dirabuti urang kemenangan kita. Hari ini urang menang, hari ini jua kita merabuti kemenangan urang. Jadi ujungnya barabut. Kadada nang kawa menikmati. Nah, hatan ngena nang manyuap dah haratan peleng urang. Nang kaya itu kalau barabut tak. Artinya anak, nah kaya itu sudah pak kacak urang. Bebaya pulang nang menyuap pulang, buak kita kacak pulang. Akhirnya napa? Dapatnya kada, tahambur iya. Itulah dunia. Nah, itu dunia tak. Jadi ja kalau lah malam Kamis ni kita, oh, ada. Nah, peringatan Isra Mi'raj ya kah? Malam Kamis kena. Insya Allah mengingatakan Tuhan tu ada, Tuhan tu kuasa. Itu ja hasil Isra Mi'raj tu. Tuhan tu ada, Tuhan tu kuasa. Hasilnya apa? Kada boleh putus asa. Nah, jadi peringatan Isra dan Mi'raj. Mari kita mengambil hikmahnya. Ya nang mengawini hikmah. Ya kan? Wa man ya'syu an dzikrir rahman. Siapa berpaling, lupa, kada ingat, memuji, bersyukur, kada pinandu lawan Allah Ta'ala lagi. Nuqayyid lahu syaitana. Kami akan jadikan kawannya itu syaitan. Fahuwa lahu qarin, itulah yang menyertai. Kenapa? Ya nang kada bersyukur lagi. Karena syaitan kawannya ini visi misinya nyuruh kada bersyukur. Jadi bila sudah kada ingat lawan Tuhan, lo kada bersyukur kita. Lalu tumbur. Usaha ini macet jar. Usaha kada hamo, pusang, sakit hati. Nah, ada bubuhan nang penuntut nih, tahu aja. Butang kada. Han nyaman lo hidup kada butang. Biar aja kada baduit tapi kada mikirakan utang. Nah, nang semalam behutang nih, kali ini tambah ini sama dengan ini, bulanannya kawa ja membayari. Pang nang ini. Heh, lo begaru ai peler. Ayo. Kawa lagi lah berjanji-janji, kawa lagi lah memastikan. Tuhan sudah melarang. Sudah kuciak-kuciak. Jangan behutang, apalagi behutang bayar balabih. Cari hutang nang 500, bayarnya 100. Sudah, sudah. Pas tegelupuk sebenarnya. Nah, nyaman kada butang. Biar aja kada baduit, tapi kada butang. Malam Kemis ada wadai dapat. Nah. Tapi repot hidup. Kada semalam tu guru ai hitung-hitung pas ja. Ngaran hitung-hitung. Hitung situ behimat. Nah, terus ini rugi, ini bangkrut, ini gagal, ini hancur. Apa jawaban? Makrifat. Apa jawaban? Syukur. Apa jawaban? Sabar. Kadada. Kadada lagi nang lain. Hamuk begulung di tengah kertak bapak. Kada ada jawaban selain makrifat, syukur, sabar. Makrifat, syukur, sabar. Kayapa cara syukur? Sudah. Kayapa cara sabar? Sudah. Kayapa cara makrifat? Sudah. Nah, mudah-mudahan doakan ulun, ulun doakan pian, kita sama-sama mendoakan. Mudah-mudahan sekarang berguna sabar, sekarang berguna syukur, sekarang berguna makrifat. Dan itu pasti, pasti, pasti bisa. Bayanud dawa alladzi bihi yanfi maradal hasad anil qalbi. Nah, ini kata-kata yang akan datang obat yang menghilangkan obat ini akan penyakit hasad yang ada di dalam hati. Jadi mun ada hasad, minum obat ini ampih hasad. Tapi sumber hasad dulu tadi apa? Mencari dunia barabut. Barabut. I'lam, ketahui olehmu, annal hasada, bahwasanya sifat hasad. Melihat urang nyaman asa dikerokot dinosaurus. Melihat urang kawin mati. Melihat urang sugih hamuk. Itu penyakit, itu yang disebut hasad. Kada terima urang berhasil, kada terima urang sukses, kada terima urang dapat nikmat. Bahkan behimat tengah malam berdoa, "Ya Allah, mampus ya Allah, mati ya Allah urang itu ya Allah." Nah, itu hasad minal amradil azimah lil qulub. Itu penyakit yang luar biasa yang adanya di dalam hati. Virus yang masuk ke dalam hati. Wala tudawa amradul qulub illa bil ilmi wal amal. Dan kada kawa diobati penyakit yang di dalam hati kecuali ada ilmunya dan ada yang harus digawi. Jadi harus ada sebuah pemahaman lawan ada yang digawi. Jadi dengan dua itu gabung, insya Allah sembuh. Wal ilmun nafi'u, ilmu yang bermanfaat nang harus kita miliki bila hasad. Limaradil hasadi, untuk menyembuhkan penyakit hasad. Wa huwa an ta'rifa, kam harus paham-paham dulu, tahkikan secara mantap, jangan ragu, jangan syak, jangan zon. Annal hasada, bahwa kada nerima orang berhasil, kada nerima orang sugih, kada nerima orang sukses, amuk, itu dararun alaika, nang sakitnya ikam sebenarnya. Jur jua lah. Nang kawin urang, nang pusang siapa? Jur. Maka fid dunya, urusan dunia, wad din, bahkan mudarat agama, kebaikan, pahala hilang disebabkan hasad. Satu. Wa annahu, nang kedua, la darara fihi alal mahsud fid dunya wad din. Sedikit pun kadada mudaratnya lawan urang nang dihasati. Kita nih bejuang, beusaha. Orang hasad tuh kan kayak ini. Melihat si A tuh nah, kada terima, bepikir nih, kayapa supaya sugihnya tuh hilang. Entahlah, kayapa supaya sugihnya tuh hancur. Nah, ya kah? Satu, selama kita mausahakan, waktu-waktu kita pusang aja mikirakan inya. Adinya makan, tatawa aja. Kawin pulang. Tumat kawin pulang. Kitanya bepikir kayapa inya ini gagal. Kitanya bepikir, beusaha pulang, kayapa inya ini dapat bala. Tapi kada pernah. Uyuh iya. Itu nang dimaksud darar alaika. Kita nang mudarat. Adanya pang, sikikit kadada kena usaha kita tadi tu kadada berhasilnya. Nang kita handak melumpuhakan inya tu kita nang lumpuh. Kita handak menjebak inya, kita nang terjebak. Kita handak membunguli inya, kita nang terbunguli. Kenapa? Ya kaitu pang sudah. Al-hasud, urang hasad kada pernah berhasil. Jadi setahun inya mausahai, setahun tu mudarat lawan inya. Uyuhnya iya, gagalnya iya. Bal yantafi'u bihi fihima. Bahkan yang dihirii dapat manfaat. Napa? Pahala. Dosa inya bukah ka wadah nang hasan. Kalau habis, pahala kita bukah ka wadah inya. Dua-duanya untung inya. Untungnya napa? Dosa inya habis, pahala seorang bukah ka wadah inya. Wa mahma arafta hadza, bila ikam bujur merenung sampai mantap hadza nang di atas tadi, satu mudaratnya kita, dua yang dihasati kadada lalu kena, untung iya. An basiratin, dengan mata hati nang tabuka, mamaham, mengerti. Walam takun aduwa nafsik wa sadiqa aduwik, dan ikam kadada berpikir handak menyakiti diri ikam, dan ikam kada handak mendukung musuh ikam menyakiti diri ikam. Kalaunya kita karas hasad, siang malam, ya Allah, dahan tebirangkang, ya Allah, mati muak darah, ya Allah, kita tu kan menyakiti diri kita sendiri. Dan musuh kita, kita bantu untuk menyakiti diri kita sendiri. Nah, seandainya kita kada mau menyakiti diri kita, faraqtal hasada la muhalata. Ampihan sifat mausahai supaya urang kahilangannya. Bapa jua mikirakan, baik kita bacari, baik kita bajuang supaya dapat nikmat jua, daripada mikirakan urang supaya ampih dapat nikmat. Sedangkan usaha itu kada pernah berhasil. Nah, amma kaunuhu dararan alaika fiddin. Adapun keadaan hasad bila masuk ke dalam hati itu membahayakan lawan kita fiddin, urusan agama. Apa bahayanya? Bila kita melihat orang berhasil, kada terima dan menginginkan orang yang berhasil tadi supaya hilang keberhasilannya, diusahai siang malam pagi sore. Apa mudaratnya di agama? Fahuwa annaka, maka sesungguhnya engkau, bil hasadi, dengan meusahai siang malam, berjuang supaya nikmat di wadah urang tu hilang, sakhatta qada Allah Ta'ala. Ikam itu berarti kada terima takdir Tuhan di awak urang tu. Dan ikam memuari, ikam menyangiti lawan Tuhan. Tuhan, kenapa ke situ? Kenapa kada wadah ulun? Itu sama hakikatnya kayak itu. Karena ikam mausahai urang tu hilang nikmat. Satu, tehual Tuhan, adalah behual di agama. Mudaratnya apa? Tehual Tuhan. Wa karihta ni'matahu allati qasamaha baina ibadih. Dan ikam kada setuju dengan nikmat yang memang sudah Allah aturakan, nikmat itu sagan urang itu. Kenapa jadi ikam nang kada setuju? Lahir aja tu dudi. Kenapa kada setuju lawan Tuhan? Wa adlahu, dan ikam kada terima bahwa barian itu sebenarnya keadilan Allah. Alladzi aqamahu fi mulkih, yang Tuhan laksanaakan di dalam kekuasaan dan kerajaannya. Jadi itu dibari, ini dibari, ini dibari. Itu keadilan di dalam kerajaan dan kekuasaan Allah. Allah adil. Bi khafiyyi hikmatih. Alasannya, walaupun kita kada tahu, seandainya dibuka Tuhan, pasti kita baucap, "Oh, bujur pian Tuhan ai." Tapi Tuhan kada membuka. Kenapa itu dibari, kenapa kita kada? Kenapa urang dapat, kenapa kita kada? Itu bi'adlih. Adil Allah. Dan ada khafiyyi hikmatih. Ada rahasianya. Ada alasan. Cuma khafi, kada diungkai Tuhan. Dan kita kada perlu tahu. Cuma husnudzon aja. Pasti ada alasan. Fastangkarta dzalik. Nah, ikam marangut-rangut muha lawan Tuhan. Ingkar, kada terima. Wastabsya'tahu. Ikam anggap gawian Tuhan tu tasalah. Nang inya tu dapat, kita kada, padahal kita Tuhan tasalah. Wahadihi, pandangan kita mamadahakan Tuhan tasalah. Tuhan kada adil. Memang kada ngomong, tapi semua itu kaya itu hasilnya. Jinayatun ala hiqqatit tauhid wa qadan fi ainil iman. Itu adalah sebuah kesalahan yang menyucuk pandangan mata tauhid, ya nang buta. Dan satu kalimpanan fi ainil iman, di dalam pandangan iman. Kalimpanan tu biar sedikit tatukup jua mata. Wa nahika bihima jinayatan ala din. Cukup kesalahan paling besar, Tuhan dihual. Besar banar sudah dosa. Jadi urang hasad itu mahual Tuhan. Paham telah? Masya Allah. Wa qad indhafa ila dzalik. Dan begabung lagi beberapa kesalahan selain tehual lawan Tuhan. Aku ni jar kemasukan angin sampar di belakang sini. Jadinya mahantam tung tung tung. Nah, menghindar kada kawa jua. Kada menyasak lain. Lain. Yalah, cuma apa, angin sampar ngarannya atau aja. Jaka kada tampar lah. Alhamdulillah. Jadi pang nila minta rela. Annaka ghasyashta rajulan minal mu'minin. Ikam kada terima lawan urang beiman pulang. Wa tarakta nasihatahu. Lalu jar angin sampar ini melahirkan batuk. Jaka kada corona kah? Wa faraqta awliya Allah wa anbiya'ah bi hubbihim al khaira li ibadihi ta'ala. Nah, ikam kada sejalan lagi lawan bubuhan wali, lawan bubuhan nabi. Bubuhan wali, bubuhan nabi bila melihat nikmat himung. Buhan ikam bila melihat urang dapat nikmat muar. Berarti kada sejalan lagi lawan bubuhan nabi, lawan wali. Wa syarakta iblisa. Berarti ikam ada terkait pula sudah lawan iblis. Wa sairal kuffar, dan orang-orang yang kafir, anak buah iblis. Apa? Fi mahabbatihim lil mu'mininal balaya wa zawalan ni'am. Pada senangnya iblis bila orang beriman dapat bala. Jadi kita pun berpikir, kayapa urang ni dapat bala, berarti ada kula lawan iblis. Hakun lah. Kada nyaman dikenalakan. Iya kah? Nah, jadi intinya satu, bila kita melihat orang dapat nikmat, itu dasar ampunnya. Itu dasar ampunnya. Paham nggak? Hah? Itu ampunnya. Kita bisi lah. Kita kada bisi. Jadi bila urang dapat nikmat, itu dasar ampunnya. Urang tu ampunnya urang. Kaya nang malam pertama jua. Nang Senayan. Handak main nih. Siapa ya? Padahi. Yang, ini ampun siapa, Yang? Samalam ampun ulun. Wahini ampun pian. Jadi jar nang laki. Hahaha. Turun ke hidung pulang. Ini pang ampun siapa, Yang? Samalam ampun ulun. Wahini ampun pian. Wah, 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 wah. Turun pulang ke susu, Java ya. Ini pang, Yang, ampun siapa, Yang? Malam pun ulun. Ini pang pun pian. Wah, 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 wah. Sampai ke pusat pulang. Mbah tu sampai ke pehumaan pulang nih. Ini pang ampun siapa? Semalam pun ulun semalam. Nah, sudah kawinnya ampun pian. Ah, mati nang laki mati, belum terasai lagi. Mati artinya fana. Nah, semalam ampun ulun, sekarang ampun. Nah, ya sudah, itu aja nang diambil. Semalam ulun mengaku-ngaku ampun ulun. Imbah sudah ma'rifat, sadar, ini ampun pian. Berarti bila urang dapat nikmat, ya wajar tu ampun urang. Kenapa dihiri? Bungul. Urang ampunnya, biar ha, dasar ampun urang. Kenapa jadi tumbur? Nah, jadi mudarat. Bila melihat urang sugih, hamuk. Bebinian bila melihat urang begalang, hamuk. Melihat urang bakakalung, hamuk. Melihat urang bemobil, hamuk. Hamuk. Mudaratnya sorang, urang nang bemobil makam kenyamanan. Basinya. Nyaman inya. Sorang menyambat iya, mahapak iya. Guring kada kakaruan. Noh, tumbang tumbalik. Bungul tambuk. Sugih, unda kada. Bungul, bayang pulang hajat. Nah. Sujud terakhir. Ya Allah, dahan, muhanya hancur. Mobilnya meledak. Isuk kada kabul. Semalaman sembahyang tahajud. Ya aja. Isuk, besok semalaman pulang. Kan bungulnya jaka guring. Dahan, dahan. Pun urang, biar ai. Iyalah, urang ampun. Nah, itu perlu ingat dulu, insya Allah. Karena sudah terencana acara haul Allah yarham Tuan Guru Kiai Haji Abdus Syukur atau Muallim Syukur. Aku datang insya Allah jam 9. Ada nang madahkan aku datang jam 10, siapa mahabari? Wani-wani. Insya Allah jam 9 tah sudah ada di situ, insya Allah. Cara maulid lo jar. Cara sederhana aja, ambil berkat aja tah. Lakian binian wadam ya jua. 27 Rajab lo tuh pas hari Ahad. Minggu kena pagi jam 9, jam 8, jam 9 dan seterusnya. Lawas kah guru jar. Ikam nang sehat ja batakun lawas kada, aku nang garing ni pulang am. Garing ja pian guru? Kada, gagaringan. Ya Allah. Nah, itu tadi mudorotnya di agama, kita tahual Allah, kita tapisah lawan wali dan nabi, kita timbul takarubut lawan iblis dan setan gara-gara hasad. Pikiran kita ni aur bala aja pang urang dapat. Pikiran kita tuh kaya apa urang tuh dapat bala, dapat musibah. Nah, wa hadhihi khaba'ithu. Inilah beberapa penyakit. Kada sebuting aja, lahir pulang penyakit-penyakit fil qalbi. Ta'kulu hasanatil qalbi. Nah, itu kena mahantup segala kebaikan-kebaikan hati. Agama sudah melayang, tahual lawan Tuhan, ikam ibadat kaya apa aja lagi ya terima Tuhan. Tuhan dimusuhi. Betul datangnya mangetok kada dibukai Tuhan. Napa gerang memusuhi Tuhan? Mengetok lawang Tuhan, kada dibukai Tuhan. Tuhan, kau bagaikan ini, memuji Tuhan nggak ada diherani Tuhan. Kenapa? Tuhan disambati. Padahal Tuhan salah bari nikmat. Padahal Tuhan salah menjulung nikmat. Pahirian. Pokoknya pahirian itu kaya itu pang. Kama ta'kulun naru al-hataba. Sebagaimana lajunya api memakan kayu nang karing. Tu lakas habis kebaikan. Wa tamhuha, dan menghilangkan hasad tadi akan kebaikan. Kama yamhu al-lailu an-nahara. Sebagaimana Bila malam datang, siang hilang. Siang datang, malam hilang. Ini kasih tu gin dulu lah. Wallahu.